e sauno tonu lava i le whaapungai fo le mta upu ia malo Lotofaga ia o e fo manatu ia o le ua fo mai sa le fionga te mai tai Palemene ia mo lan saunoanga ia so o e fo saunoanga lo fionga sui Palemene After lo fionga le fiftelai mo le ava noa tula ia tu ile ava tele tauai e papena ona whaupopo atu fo i le tatu whaasoa i le mataupu ua i laulau a fono le Palemene o fionga le fiftelai o te manatu ia ona o le taimi fo i ua whaavanoa o le a tu usao ia se taufi o se taufi o le tu malo ia a o se langona fo i le tūlanga whataitai o te whaftai atu i le fionga i le taitai fono masui malu o le komiti sa whengai mal nei mta upu ia mai se o le whaalua lea ona toe foi mai le tatou mta upu le mauta nei whaftai ona ua tali foi i le toe tatia atu le nei mta upu e whapea ona whau ai se whautuanga mo le mauta ia o le lipoti e manino ma ua fofonga foi ia le mauta. Ua whaafonga le mauta i saunoanga a le sunga i atu i le epa, fionga i le sui whaipule o le tu malo o le pā. Ua whapea foi le saunoanga i le fionga i le whaipule o le tu malo whale atitolu le tō whai a le ala i le pule. O saunoanga ia sa autu i ai le toe foi mai o le mta upule nei i tu tonu o le mauta. I le tūlanga ia mauawa noa e tautalangia le whaasalanga. Le lau whaatino le toa na li mai i le whai unga le whaamistionga. Natural justice i le whaasolonga o ala o mea e te tau na iai se mau a le ua molia i sona whaasalanga. Le lau tino i le tai au nei. O le mta upu fo i e pei ona sa o tautala i lau fionga i le whongwhitalai i lo ulua i tūla i atu le mta upu nei. O mta upu nei e fito i tonu i le tofi o le whaipule. Ma le tātou ngā duenga whaatino i tonu le mauta. Ma i le lava nisi e whaatonu tonu ina le mauta le nei. I le amio a le whaipule. O le mauta lava. Ma le whaatautenga a lau fionga le whongwhitalai. O lona winga o lau whaamatalanga. O le pūlea, ma le pūlea le lei, ma le pūlea ma le amio tonu, ma le tātou tausi o le mamalu o le mautau Samoa. E le whai ala wainisi, e whai e tātou. Ma o se tiu te tau ave i lau tāufi, e te tau na ave i ai le whamuamua, ma le whataua, e so se whaipule. Lau e whionga le whongwhitalai, e le toi fo i le whaamitalanga i tua i le mata upu, wa uma o na ilo e le komiti, ua wha mao nia, mōlianga,
i le mataupu o le solia o tūlanga aloa ia o le Palemene. E aona o whai atu se whamatalanga e tusa masaunoanga a sui mamalu ua whaasino iai ia nei molianga ma ua whaamaonia e solitu la fono. Na o mai tau ma le tutoa i le saunoanga a le Afioga i le sui mamalu o le pā. Ia malona fina ngalo mai maue le avatu o mataupu o le mauta le nei i o i le whaamsinonga. Ona whaapea mai lea a o whea ea o le atua iai. O whea ea tātou te tua iai. O le tūlafono o le whaavae lea o le malo tuto tasi o Samoa. Mai o le mautala o le whaamsinonga tātou te tua uma iai. E o lava i tono o le Palemene lea ma ua tele pini o le avatu o mataupu o le Palemene nei i o i le whaamsinonga. Ona o lea. O le whaavae lea o le tātou malo o le tūlafono. Ma le whaamsinonga e maua mai e le tali. Pea ua le whaamaliaina ni mataupu i tū tino ese o le malo. E le fou le ave o le mataupu o lau sunga tu le epa ma lau tō whale ala. O sui whaipule o le Palemene ni i le mauta la. Fia whaipule o i o ala tō mataupu. Leila se senga ma le mataupu ni. Pau lava lea. Ona o tūlanga aloa ia ma le tausia o le mamalu. O lea ua au mai e tua lalo al whaamsinonga. I le la tau pito la au tausisi i le tūlafono. A vanoa o tangata ma la tau puipuinga o le ai atatau. La le tali al Palemene. Le ua tātou whaia. I le whainga le nei. Toi whaafo i mai mataupu. Toi ilo. O lea ele ngata. Ua uia ala o mea maamana ia ia atatau a e ua molia. A ua toe mati. Ma toe pou. Le fua o whaasalanga o soli ngā tūlafono e whaasino i tūlanga taua loa o le Palemene. E au ngān mele o tupu. O le ua savali le mataupu lea i le tātou whainga malanga o whaipule e whaafea o na whaatautai le tātou ngā luenga whaipule. A tātou tausia le mamalu o le Palemene o Samoa. O le si tūna o maua le saunoanga al sunga i atu i la epa. O le aia te tau o le tangata e tautala saunoa whitalai i lona lava finangalo. Freedom of speech. Mai no maua o se finaunga fo i lea sa ave i le mataupu o le molianga o le contempt of court. E iai le tangata soifua le aia te tau e saunoa whetalai tautala i le mea o loo iai lona finangalo. Lau Afioga le fonga whetalai. I le mataupu lava lea e whaasino i tūlanga tau o loa o le Palemene. E lei ase mea e le aisona tua oi.
E o lava i le mea le tau o le freedom of speech. Ai maise i lo taufi. Pea ua sa noa se fai pule. O se tangata fai tu la fono. E whapea o le whamasinonga, e whapea. O le Palemene whapea. O na tau lea, o na iai le fua. O le mea e o iai le tautalangia. O le taofi ma le manatu o le tangata. Ai maise o le tangata e fai tu la fono. Ai fai le saunoanga. E fai ai. Fai unga ale whamasinonga. O tūlanga alua ia o le Palemene. Lea e whau atuai a tātou tūlafon. Mai o le tūlanga lea, lau whionga le whonga whitalai. Lea lava e tau mawhai e mo moli atu i le mauta le nei. E le heise saulotonga e a tātou e whai e o tātou loto. O le tofi, o le ngā luenga, e papui pui e tūlafona. Aso Lua i a tātou, o na tātou solia tūlafona. Ma whai a mionga e atangia ailo tātou le alo ia o tūlafona. O le ale au ngā. O le tofi nei. Lau awhionga al whonga whitalai. O le awhionga il whaipule o whaleata, moni. Nā mai le whātua senga ale ala, i le tātou whilo inga mua le mta upulu nei. Ma o te ilona talia le lei lava le mauta. O le ua tātou maua i le aso nei. O le fwoi uwha malulu le whionga i le li whaipule. I lona i tu malu. O le mea olo o atangia mai, i le tātou mta upulu nei. La tātou se e ese i le autu o le mta upu. O a mio, a whaipule, e so lia ai tūlanga tau aloa. Pe la tātou talanoa i le tausi o le file mu, lo tātou vāwhea aloa e tātia le fatu male autu o le tātou mta upu nei. O le si foi mea ualia mai i saunoanga i le nei aso. Ai mai se le tūla i mai o le sui taitai, o le vaenga wha upu whai. Ua lanu le tātou mta upu i le lanu wha polokiki, ua lanu i le vaenga wha upu whai. Lau a whionga le whongwhitalai. Ia tonu o le tātou te malamalama fo i ai i lea tūlanga. Ai sa maualunga le wha moe moe. O lo o lava se la ngona o lo o iai a tau whionga i whaipule. E ma whai o na tātou whaafsanga i le lei ai. Ma tātou whai a tātou upu matala. I winga ma awala tātou te ngā lue whātasi ai. Ua mai foi le fina ngalo o le sui taitai o le vaenga e a ngai ale malo. E la walunga le anganga o le file e mu ma le whalfan. Ea, ai longa iesesi o tātou e le mo mia le tūna. O le file mu ma le whalfa. Ai lo lava taofi whataitai lau e whionga le whongwhitalai man malu al Palemene. A le mawhai o na wha maoni. Lo tātou tausia o le mamalu o le mauta le nei. Ma awala tātou te ngalurue whatasi ai. Ele e moni.
e nā winga o le fili mu ma le whalawhani. O lona winga, e tau wha mole mole mea ua ngā lua. O le tanu o mea e whale tonu. E inisi o saunoanga o mea tu tupu i le pōngi sā. Au le fili mu, ma le wha maun, o tūlanga i manino, mai malama. O mai tawina fo i le saunoanga le sui taita. E mo moli mai lava le saunoanga i upu tua inga, molianga. Le ai se upu e tautarangia le mea e tau o le soli tula funu. Le autu ma le taunu unga lana, o le nei ta miru sanga umi, ua fai tonu o le Palemene nei. Ioe, tuainga, molianga, fai le suenga, maua le tonu, faa mao nia le soli tula funu. Lau Afioga i le whangwhitalai. Whea le ami o tonu. Pe a tātou lea mana ia le soli tula fono. O ai e whaasala i le soli tula fono. A o ai e whamangalo. E ese la tātou fua, e whai mō tātou, ese le fua, o le mea e whea ngai ma le tangata solitu la fono, i le tātou atunu. Tupu le mea na i le mauta nei, i le mata upu lea, o le Palestine o le whamasinonga whanua swafa. E o mai nei, o lo nofo pea, ma lo whanua noa. Na o sa whai ai tutonu o le mauta nei lau Afioga le whangwhitalai. Ai whai le whai unga a le Palemene o Samoa. E solo fua le tangata solitu la fono. Ai whai tau se lau, whai tau wafe, tangata Samoa. Lai le whalipui pui. Ese le tū la fono mo e tau aloa, ese le tū la fono mo tangata lau tele. O le fatu le nā, ua tupu i tutono o le mautale nei. Le fo i la tātou toe o iai, i le mata upu lea. A soli tū la fono le whaipule. Ese la valonu tūlanga. Lau Afioga le whangwhitalai malu o le Palemene. I lo tūlanga wha whaipule. I lo tūlanga wha taitai. O te le talia. Lea mio. Ma lea whainga. E tau solo mua ai le Palemene ma le mauta whaitu la fono o Samoa. Lau Afioga le whangwhitalai. Mata upu muli. E peo lo o whea i upu matala le mele tupu i. Le mele tupu i. O le wha malo lo le tu mau. Ai pe e wha fōlinga mai, o upu matala, pe o le wha muta, le tofi le tātala noie. Lau Afioga le whangwhitalai. Ta atia whai unga e fia, whamsinonga le la. Na o le tasi lava le malo sianga e ave ese ai le whaipule. O, whamsinonga. A o le pūlea, o le mautale nei,
e ngata le tātou malosi. O a tātou whaasalanga i le whaamalo le tu mau. Le ala o whai e le tātou whai unga le nei. Lau e whionga le whunga whitalai. O le tawalunga o sok tāuwhi. E amata mai le nofo inga le nei. O le ale pine o le tāua o le Palemene le nei. Mautou a whionga i ali imita mai tai whaipule. O le pine ai o le nofo inga le nei. Ua o i le aso, ua whātū la whonoina, e ao o na usui ai le whono a le nofo inga lo na sifolo fitu. I lunga o le whiriwhiringa a le atunu. E aso lua sifolo wha o me. Lua afe lua sifolo tasi. Whai mai al tu la whono whawai. Le aso muni lava lea. E te tau ana whaatino e le wha moe lea. Usuia le whono a le atunu. I lunga o whiriwhiringa a le atunu. Le ale mena tupu. O mai tātou na whaasino lima i ai o tātou tu malo. Loka le whaitoa lea. Loka le whaitoa lea. O le whaavae, o le malo tu tau tasi o Samoa. O na tangata. O le lātou pule, sa whai ei tātou tono mautala nei. A o le pule ai, na ave se ai le mele. Tā ofi ai, sui o le atunu. Le no foia le Palemene le nei. Lau fionga le whangwhitalai. A matanga o le no foinga le nei. Nā ali mai ai, e le ai se alo ia. O le Palemene o Samoa. O le mea na. Le ai whaawau ai. On sai mai lau whionga le te tēne tuangai. Lau tō whionga. Mai a saunoanga le. Le ai whaali ai. Le ai whaawau. Tano mai lau whionga. Tā tia tu la whono. E iei to whinga o tangata. E iei ala tō ngā luenga e whatino. Awa. Le amana ia tu la whono on whawai ai. Ona o le malosi e ese atu. Ai le o se malosi whaawaina. Whaali tu la whono. E pei ona whina ngalo i ai. O tautua amo matou matua. Whaawai le malole nei. I le pule e whaali tu la whono. Lau e whionga i le whungwhitalai. O te talia le whai unga le komiti. Ma o te whapea tuai ma le whaaloalo. Au mai loa le fisili. Lau whionga. Ia, ua malo malele lau whionga i le Palemia, tai foi le maota. Ia, tu sai foi o le tātou mtaupu, ma o le tātou toi launga foi lea winga le tātou mtaupu. Ia, le foi tautulai mai lau whionga, ia, tonu e se taimi. Ia, aua, o manatu. Siri atu pe se avanoa. Ia, le la tatuanga i tonu. Ele mtaupu leo tutula e tuai. Ia, la fai o le la atu e mwon so avanoa pe a o ien manatu. O lewa tu lata le tātou malolonga. O ien manatu, o la fatati ese tātou ngā ruenga. Il teimi nei molana malolonga o le fiafi.